kostnaðum við stofnun. Þetta eru rauninni ekki margir kostnaðarliðir sem þurfa að hafa í huga. Það eru rauninni bara skráningin á einkahlutafélaginu og hún er 131.000. En síðan þurfum við að vera með í rauninni hlutafé til þess að leggja inn í félagið að upp að 500.000 krónum. Og svo hugsanlega ef þið láta útbúa hlutafasamkona þá hugsanlega þyrftu að fá lögfræðing til þess að aðstofa ykkur við það og geti verið eitthvað smá kostnaður þar. En allt hlutaféð, svo þetta allar 500.000 krónur, skal vera greitt inn við stofnun félagsins. Það má nota hlutaféð síðan til þess að greiða skráninguna og lögfræðikostnaðin sem því það er rauninni að heildarféð sem þið þurfið að vera með ef alltaf stofnun fyrirtæki er 500.000 krónur. Að það sem þurfið að eiga og vera með á bankabók til þess að þið geti farið gegnum það fyrir. Og þótt svo að það megi nota hlutafé til að kaupa ýmsan búnað, að þá mæli ég með að þið reyni að halda peningum inn í fyrirtækinu upphafi. Það er að segja að það eru margir sem tala það að staðan fyrir að leggja hlutafé inn í peninga, að leggja inn í form eitthvað svona tækja eða búnaðar eða jafnvel véla eða bíls eða eitthvað svoleiðis. Og þá er fólk oft að reyna að koma í veg fyrir það að þurfa að leggja inn út allt hlutafé. En staðnendin er bara svo að það er kostnaðsamt að reyka fyrirtæki og þið þurfa að vera með smá pening inn í sérstaklega upphafi nema náttúrulega bara þeir séu með þeimur meiri tekjur frá fyrsta degi. Þannig ég ætla að mæli með því að þið reyni að eiga þetta hlutafé tilbúið og hafa það inn í fyrirtækinu.